ايوه مرحبا بكم. كما تفهمنا امبارح اليوم باش نكملوا دونك الجزء الثاني من الكوريكسيون دو دوفوار دو كونترول كو جي فوزي بروبوزي بريسيدامون. خدمنا امبارح البارتي الاولى من الدوفوار البارتي اناليز. اليوم دونك كما باش تراو باش نخدموا لا دوزيام بارتي دو دوفوار كونسيرنون لا بارتي كومبلكس. بالطبيعه في ليكزرسيس نيميرو 4 لا تروازيام كيستيون كونسيرنون لي زيكواسيون دو تروازيام دوكري. بالنسبة للسنة دونك تلغاو من البرنامج بسبب لاجمون اللي صار. دونك مبدئيا باش نخدمو ليكزرسيس 3 كامل وليكزرسيس نيميرو 4 بروميرمون ودوزيامون سولمون. بون نبداو دونك بالنسبة لليكزرسيس 3 نكتب ليكزرسيس 3. دونك بروميرمون بوتي تا طلب منا لو كالكول دو ليكسبريسيون سويفونت. المقصود بالطبيعه هو لو ديفلوبمون اي دو ليكريش سو لا فورم كارتيزيان. دونك راسين دو 3 بلس 3 اي فاكتور دو راسين دو 3 موان 3 اي. كيما تراو il s'agit d'un produit de deux nombres complexes conjugués a plus ib facteur de a moins ib. وهذا بالطبيعه يعطينا ديريكتومون ا كاري بلس ب كاري يعني راسين دو 3 او كاري بلس 3 او كاري سيتادير 12. راسين دو 3 او كاري هي 3 و 3 او كاري هي 9 والتوتال هو 12. بيان سور اللي مش ظهرت له الحكايه ينجم يعمل ديفلوبمون كامل يعني راسين 3 فوا راسين 3 موان 3 راسين 3 اي بلس 3 راسين 3 اي انسويت موان 9 اي كاري يعني بلس 9 وهكاكا يلقى بيان سور نفس الريزولتا 12. بوتي بي دونك دوني لا فورم تريغونومتريك دو نومبر كومبلكس راسين دو 3 بلس 3 اي. مقصود بالفورم تريغونومتريك بيان سور موديول اي ارغيومون. من هنا نوه الحاجه ان نومبر كومبلكس جينيرالمون عنده دو فورم ديكريتور اسونسيلمون. لا بروميير فورم هي سكون ابيل لا فورم كارتيزيان تسمى زاده فورم الجبريك. ال كونسيست ا تروفي لا بارتي ريال اي لا بارتي ايماجينير. بالنسبه للدوزيام فورم ديكريتور نسميوها فورم تريغونومتريك تسمى زاده فورم جيومتريك. هي كونسيست ا ديتيرميني لو موديل اي لارغومون ونجمو بالتالي نعبروا عليها باللي الفورم اكسبونسييل. يعني فينالمون الفورم اكسبونسييل هي تعبير اخر على الفورم تريغونومتريك. دونك اذا طلب مني فورم جيومتريك ولا فورم تريغونومتريك ولا فورم اكسبونسييل اوني سونسي دو دوني لو موديل اي لارغومون دو نومبر كومبلكس. دونك لهنا نبداو بالموديل. دونك موديل دو راسين دو 3 بلس 3 اي بويسكيل اي تيكري ديجا سو سا فورم كارتيزيان. Donc le module est égal à racine de la partie réelle au carré, racine de 3 au carré, c'est-à-dire 3, plus la partie imaginaire, qui est 3 au carré, c'est-à-dire 9, au résultat, il y a racine de 12, on a joué 2 racine de 3. Ensuite, on va appeler θ un argument de cet nombre complexe. Donc cosinus θ égale partie réelle, racine de 3, divisé par 2 racine de 3, qu'on peut l'écrire ensuite en demi. Sinus θ est égal à la partie imaginaire, yani 3, divisé par 2 racine de 3, en simplifiant par racine de 3, on obtient donc racine de 3 sur 2. Vous voyez donc, je vais atteindre le résultat suivant. Theta congru à l'angle cosinus météo 1 demi ou sinus ou racine de 3 sur 2, c'est l'angle pi sur 3 modulo 2 pi. Par conséquent, la forme trigonométrique de racine de 3 plus 3i est telle. Donc, racine de 3 plus 3i est égal à r, yani 2 racine de 3, facteur cosinus pi sur 3, plus i sinus pi sur 3. Bon, نأكد على حاجة لا فورم تريغونومتريك نجمو نكتبوها في الاخر بكل بالطريقة هذه. نجمو زادا نكتبوها بالطريقة التالية انتر كروشي نحط الموديول فيرغول انسويت ان ارغومون ونجمو زادا نكتبوها سو لا فورم اكسبونونسييل بالطريقة هذه دو راسين دو 3 اكسبونونسييل اي بي سور 3. دونك لي دو فورم ديكريتور هذوما هما تعبير على الفورم تريغونومتريك واذا طلب بالفورم اكسبونسييل يلفو دوني لا ريبونس مكتوبه بالصيغه هذه. فوالا دونك هذا بالنسبه للكيستيون بوتي تا. بالنسبه لبوتي دو دون لو بلان كومبلكس رابورتي او روبير اورتونورمي او يو في اون دون لي بوان سويفون ا دافيكس موان 2 راسين دو 3 بي دافيكس راسين دو 3 بلس 3 اي اي لو بوان جي دافيكس اي. اون فا ديتيرميني شاكان دي زونسومبل سويفون. Bon, je vais effacer le tableau. Je vais regarder un chouf ou l'ensemble, l'ensemble. Donc, j'écris deuxièmement. Alors, je vais regarder l'ensemble E. C'est l'ensemble des points M d'affixe Z du plan tel que module Z plus 2 racine de 3 est égal module 2Z.
Donc, le raisonnement théorique, je dis M d'affixe Z appartient à l'ensemble E, signifie, j'écris la condition, donc module Z plus 2 racines de 3 est égal module de Z, on a le raisonnement théorique. Bon, nous avons dit que nous avons une chose. Alors, le module, il s'interprète géométriquement toujours par une distance. Mais dès que nous avons le module, nous avons dit que nous avons une géométriquement sous forme d'une distance. Lekin la règle je connais. Distance AV est module de ZB moins ZA. Donc, il doit être écrit sous la forme d'un module d'une différence de deux nombres complexes. Dont on connaît leurs affixes, bien sûr. Donc, AV, nous avons écrit module Z moins, entre parenthèses, moins 2 racines de 3, égale module Z moins 0. Nous avons écrit AV, nous avons écrit AV, nous avons écrit AV. Ensuite, cela signifie. Donc, là, on est les modules d'une différence. Donc, c'est une distance entre deux points. Le point d'affixe Z, c'est-à-dire le point M, il est donné par l'exercice. Également, le point d'affixe moins 2 racine de 3, c'est-à-dire le point A. Yani, j'écris la distance AM. Donc, le module de Z moins 2 racine de 3, c'est la distance AM. D'ailleurs, le module de Z, le module de Z, il y a Bertali, module de Z moins 0, c'est la distance entre le point d'affixe Z, yani M, et le point d'affixe 0, yani le point O. Donc, il s'agit de la condition suivante. AM est égal à OM. Donc, M d'affixe Z appartient à l'ensemble E. Lorsque AM est égal à OM, M est équidistante des points A et O. Cela signifie que M appartient à la médiatrice du segment OA que j'appelle delta, avec, bien sûr, delta qui m'a connu, et la médiatrice du segment OA. Par conséquent, l'ensemble E égale la droite delta qu'on a trouvée. Et va t'amener la construction de cet ensemble, je le construis, sinon, donc il suffit de le déterminer. Ou d'ailleurs, les armes à t'amener, juste t'amener la détermination de l'ensemble. Voilà, c'est donc l'ensemble E, qui m'a trouvé, c'est elle, mais c'est pas le problème. Je vais voir l'ensemble F. L'ensemble FN ou l'ensemble F, c'est l'ensemble des points M d'affixe Z du plan, tel que module de racine de 3 plus 3i fois Z bar, moins 12 égale 2 racine de 3. Donc, je prends M d'affixe Z appartenant à l'ensemble F, signifie, on met la condition, yani, entre parenthèses, racine de 3 plus 3i fois Z bar, moins 12 égale 2 racine de 3. هنا دونك عندنا وقفه صغيره صحيح يشبه المثال هذا اللي قبله لكن المشكله هنا ما نجمش نتحول ديريكتومون لديستانس نعرف اللي الموديل هذا باش نعبر عليه انسويت تو اوتار على دون ديستانس انتر دو بوين لكن البروبليم اللي موجود عندي اي كو جو كوني با لو بوين دافيكس راسين دو 3 بلس 3 اي فوا زد بار والسبب في المشكله هذه عندك حاجتي هنا دونك يلزمنا نشخصوا الاشكال فما دو بروبليم عندي اولا لو كوفيسيون ثانيا لو كونجوغي اذا ما فطنتش بالمشاكل اللي عندك في المثال راه ما تنجمش تحلو دونك عندي دو بروبليم كيما قلنا لو كوفيسيون اي لو كونجوغي باش نحاولوا نحلوهم بالوحده بالوحده نبداو بالكوفيسيون دونك لهنا باش نحلوا مشكله الكوفيسيون يسوفي دو فاكتوريزي دونك جي كري راسين دو 3 بلس 3 اي فاكتور زد بار موا قداش هنا نرجع للسؤال الاولاني اللي صلحناه في الاكزرسيس تتذكر وقت اللي عملنا البرودوي راسين دو 3 بلس 3 اي فاكتور دو راسين دو 3 موان 3 اي قداش لقينا؟ لقيناها 12 دونك راسين دو 3 بلس 3 اي اون دو لا ملتيبلي بار راسين دو 3 موان 3 اي بور اوبتينير 12 وهذاك علاش باش نكتب لهنا موان اونتر بارونتيز راسين دو 3 موان 3 اي وهنا نفهموا علاش عطانا كيستيون بروميرمون بوتيتا بور ليتيليزي ايسي لو فات دونك راسين دو 3 بلس 3 اي فوا زاد بار هو الترم الاول moi, alors que c'est moi, racine 3 plus 3i, facteur de racine 3 moins 3i, il y a 12. Donc, la première étape, c'est la factorisation. Ensuite, tu as le module d'un produit de facteurs. On a le module de z fois z prime est égal module de z fois module de z prime. Il y a un module lorsqu'on a un produit. Il est valable pour le produit, ou le rapport, ou la puissance. La somme ou la différence, l'air, donc, ça fait le module de racine de 3 plus 3i, fois le module de z bar moins, entre parenthèses, racine de 3 moins 3i, égale 2 racine de 3. Donc, ils ont mis
باش نجم نكمل الخدمه نتاعي سون بروبليم. وفات حسبناها قلت لي طلب مني في الكيستيون بوتي بي دو دوني لا فورم تريغونومتريك دي نومبر كومبلكس راسين 3 بلس 3 اي. اول حاجه حسبناها الموديول نتاع راسين 3 بلس 3 اي ولقيناها 2 راسين دو 3. دونك اون فا ليكرير مانتنون 2 راسين دو 3 عطيت قيمه الموديول فوا زد بار موان اونتر بارونتيز راسين دو 3 موان 3 اي ايغال 2 راسين دو 3. Bon, on va simplifier ensuite par 2 racines 3. Je vais mettre la phrase de Soltelha. 2 racines de 3 fois module z bar moins, entre parenthèses, racine de 3 moins 3i égale 2 racines de 3. Donc, qu'est-ce qu'on a ? Maintenant, on va simplifier par 2 racines de 3. On obtient module de z bar moins, entre parenthèses, racine de 3 moins 3i égale 1 après la simplification. باه حلينا المشكلة دي. مازالت المشكلة الثانية، مازال عندنا مشكلة الكونجوغي. هنا ساهلة ياسر، عندنا بروبريتي ريناها في الكور، إيكو لو موديل دو زاد بار إيكال لو موديل دو زاد، يعني سي جاجوتي سي بار، قيمة الموديل ماهيش باش تتغير، ديما باش تكون إيكال أ. بار كونسيكونس، أون أوبتيان موديل زاد بار بار يعني زاد، موان. Le conjugué de racine de 3 moins 3i est racine de 3 plus 3i égale 1. Ça y est, on a joué la distance sans problème, car on connaît le point image, car on connaît le point d'affixe z, l'IOM, et on connaît le point d'affixe racine de 3 plus 3i, le point B. Donc cela signifie que la distance BM est égale à 1. Alors, le point M appartient au cercle de centre B et de rayon 1. Par conséquent, l'ensemble F qu'on cherche, c'est le cercle de centre B et de rayon 1. Donc, l'ensemble F. Donc, face au tableau, on a l'ensemble suivant, l'ensemble G. Donc, pour l'ensemble G, je vais écrire le point M d'affixe Z appartient à l'ensemble G. signifie que la condition est le module. Donc, là, je vais faire la distance. La condition est z moins i sur z est un nombre réel. Donc, j'écris z moins i sur z appartenant à R. Là, je vais faire la condition la condition de distance. Tant qu'il a proposé une division, donc cela n'existe que lorsque z est différent de 0. Donc, z différent de 0, ou betali, le point M différent du point O. Alors, le point d'affixe 0, yani, l'ensemble G qu'on cherche ne doit pas contenir le point O. L'ensemble G n'est pas le point O. Il faut le point O dans l'ensemble G. Nous avons un raisonnement. Un tel exemple, il y a trois méthodes l'ensemble. La première méthode, elle consiste à écrire z sous sa forme cartésienne, yani n'écrit z est égal x plus y. Ensuite, je cherche la forme cartésienne du rapport z moins i sur z, puis j'écris la condition, ce nombre complexe est réel lorsque la partie imaginaire que je vais trouver est égale à 0, ou maintenant il y a une équation cartésienne d'un ensemble. Mais l'équation cartésienne, je vais déterminer la nature de l'ensemble G. Okay, je suis en droit, je n'ai pas la forme d'équation finale, c'est ax plus by plus c est égal à 0. Lequel au cercle, je n'ai pas x carré plus y carré plus ax plus by plus c est égal à 0. C'est la façon de faire. Mais c'est la façon de faire. La seconde façon est possible, on a une propriété qui est dans le cours, et qu'un nombre complexe z est réel lorsque z bar est égal à z. يعني توا كي باش نطبقها لهنا نقول زاد موان اي سور زاد ريال لورسك زاد موان اي سور زاد لو تو بار ايكال زاد موان اي سور زاد نكمل نعمل الريزونمون تاعي باش نلقى انسويت اون اكسبرسيون كي كونتيان زاد اي زاد بار نذكر بتروا ريغل دو كالكول اي كو زاد بلوس زاد بار ايكال 2x زاد موان زاد بار ايكال 2y زاد فوا زاد بار ايكال x كاري بلوس y كاري. Ensuite, on va trouver une équation cartésienne où on a fait juste l'écrire de la méthode V. Ça m'a tâté avec la méthode que nous avons tout à l'heure. Nous avons dit que nous avons un jambon, mais nous avons un jambon. Allez, nous avons fait un calcul. Personnellement, nous avons un raisonnement à un raisonnement à un calcul. Nous avons un raisonnement à un calcul. Donc, je n'ai pas de l'autre.
طريقة أخرى ممكن تعتمد على الأرجيومون. Un nombre complexe est réel lorsque son argument est congru à 0 modulo 2π ou bien il est congru à π modulo 2π. Congru à 0 lorsqu'il est réel positif, congru à π lorsqu'il est un réel négatif. هنا زاد هذه طريقة باهية ماهيش خايبة. Donc z moins i sur z, l'argument نتاعها هو la mesure de l'angle orienté OM JM puisque le point d'affixe i هو le point j. بالطريقة هذه نجمو نقاولو ensemble. Donc هذه هي الطريقة géométrique propre qui نجم donc تعطيني الريزولتات بطريقة أسرع من لي دو ميثود اللي كنت نحكي عليهم بريسيدامون. احنا تو باش نختاروا اون كاتريام ميثود خير من هذوما الكل. دونك الطريقة اللي باش نخدموا بها هي التالي. Z moins i sur z appartenant à R signifie. هنا نجمو نلاحظوا انه z moins i سي لافيكس دو فاكتور جي ام. على خاطر لافيكس دو ام هو z et لافيكس دو جي هو i. Donc l'affix du vecteur JM est ZM moins ZJ, c'est-à-dire Z moins I. Z également, ça représente l'affix du vecteur OM. Où le matelot m'a que ce rapport doit être dans R. Donc, la condition choisie, ZJM sur ZOM appartenant à R. Nous avons une formule, l'affix du vecteur U sur l'affix du vecteur V est réel, si seulement si les vecteurs U et V sont collinéaires. Yani, là, nous avons dit que le vecteur JM et le vecteur OM sont collinéaires. Lequel est réel positif ou pour collinéaire de même sens? Lequel est réel négatif ou pour collinéaire de sens contraire? Donc, pour que moi, nous parlons réel dans le mot, donc je vais faire JM et OM sont collinéaires dans le mot. Mais deux vecteurs collinéaires, rien n'a été ni va être parallélisme entre deux droites, lequel nous sommes tous. Deux vecteurs sont collinéaires, nous sommes tous les noctables, nous sommes tous les mots, nous sommes tous les alignements. Donc, cela signifie que le point J, le point M et le point O sont alignés, donc le point M appartient à la droite OJ. Alors, nous avons le mot quand le point M. Mais, l'ensemble J, est-ce qu'il sera toute la droite OJ? Non. À la chatte précédemment, on a le point M doit être différent de O comme étant une condition d'existence. Alors finalement, on va donner l'ensemble G, c'est la droite OJ privée du point O. Voilà, c'est donc l'ensemble 16. Bon, comme je vous ai dit, vous avez 3 طرق, je vous ai dit que vous avez vu la méthode. Et la méthode géométrique propre, c'est celle que vous avez utilisée la correction. Saat le tamrin, il faut avoir la méthode. ينجم يطلب منك لفورم كارتيزيان دو سو نومبر زاد موان اي سور زاد ومن بعد يقول لك ديدوير لونسومبل دي بوان ام دافيكس زاد تلك زاد موان اي سور زاد تان ريال وقتها مجبور انت باش تخدم افيك لون دي ميثود اناليتيك فوالا هذا الكيستيون 2 دونك وفا ونمروا توا للكيستيون نيميرو 3 Donc, troisièmement, petit a, atteint un nombre complexe z, ou t'l'abmeni la forme cartésienne, puis la forme exponentielle de ce nombre. Donc, z est égal, j'n'ai la forme d'écriture proposée par l'exercice, racine de 3 facteur de 1 plus i, exponentielle i pi sur 6, j'n'haoulou m'en l'oul, n'ai la forme cartésienne. Pour j'n'ai la forme cartésienne, il faut écrire tous les facteurs sous leur forme cartésienne. Déjà, 1 plus i est maktoub en forme cartésienne. Donc il suffit de remplacer exponentielle i pi sur 6 par son écriture sous forme cartésienne. Donc z est égal à la racine de 3 facteur de 1 plus i. On a vu l'exponentielle i pi sur 6. Tani, cos pi sur 6 plus i sinus pi sur 6. Cos pi sur 6, yani racine de 3 sur 2, plus i fois 1 demi. Je développe racine de 3 fois 1 fois racine de 3 sur 2, yani 3 demi. Plus racine de 3 fois 1 fois 1 demi i, yani racine de 3 sur 2 i. Ensuite, racine de 3 i fois racine de 3 sur 2, yani plus 3 demi i. Et enfin, racine de 3 i fois 1 demi. Donc, je t'attends moins racine de 3 sur 2. Je vais rassembler les termes réels, puis les termes imaginaires. Donc, la partie réelle est 3 moins racine de 3 divisé par 2. Ensuite, la partie imaginaire est 3 plus racine de 3 divisé plus racine de 3 divisé par 2.
Voilà, donc, le forme, l'écriture sous forme cartésienne de ce nombre complexe Z. Je me retrouve l'écriture finie, qui donne la forme exponentielle de Z. Donc, chaque facteur sous sa forme exponentielle. Donc, j'écris d'abord racine de 3. L'exponentielle i pi sur 6, déjà m'actuba à l'aide d'un exponentiel. 1 plus i, je m'actuba sous sa forme exponentielle. 1 plus i, l'adad ma'rouf, normalement. Donc, normalement, tu connais m'actuba plusieurs fois. Bon, je t'appelle le module, tu as racine de 1 carré plus 1 carré, yani racine de 2. بالنسبة للارجمون هو راسين دو 2 سور 2 كوم كوسينوس وراسين دو 2 سور 2 كوم سينوس يعني بي سور 4 بالتالي 1 بلس اي هو راسين دو 2 اكسبونسييل اي بي سور 4 فوا اكسبونسييل اي بي سور 6 كوم سا اون ا ترانسفورمي تو لي فاكتور سو لور فورم اكسبونسييل بوي دونك جيكري فينالمون لا فورم اكسبونسييل دو زد هي راسين دو 3 فوا راسين دو 2 سيتادير راسين دو 6 اكسبونسييل اي ونجمع دونك لي ارجمون pi sur 4 plus pi sur 6, je t'attends à 10 pi sur 24, yani 5 pi sur 12. Comme ça, on a écrit ce nombre complexe z avec ces deux formes d'écriture. Forme cartésienne, yani عرفنا la partie réelle ou عرفنا la partie imaginaire. Vous voyez la forme cartésienne, la détermination de la partie réelle et de la partie imaginaire. Ensuite, tu viens sous sa forme exponentielle, yani طلعنا le module ou عرفنا l'argument. L'argument qui est 5 pi sur 12. في الكيستيون الاخراني قال لي ديدوير كوسينوس 5 بي سور 12 يعني باش نستنتجو كوسينوس نتاع الارغيمون هنا يلزمنا ديما نربطو الاسئله ببعضها 5 بي سور 12 هو الارغيمون راهو دو زيد يعني باش نحسب كوسينوس دو تيتا وديما الفورمول اللي تحسب به كوس تيتا هو لا بارتي ريال سور لو موديول هيك لقيت بارتي ريال وهيك حسبت توتالور الموديول دونك 3 موا راسين دو 3 ديفيزي بار 2 ديفيزي بار راسين دو 6 يعني سور 2 راسين دو 6 هذا هو كوسينوس 5 بي سور 12 Et sinus 5 pi sur 12, je compte donc la partie imaginaire, yani 3 plus racine de 3, divisé par 2, divisé par le module racine de 6, yani sur 2 racine de 6. Voilà, donc, lorsque j'ai établi une relation entre les deux formes d'écriture, la forme cartésienne et la forme exponentielle, j'aime donc le stand cosinus 5 pi sur 12 et sinus 5 pi sur 12. Voilà, donc je me retrouve au tamrin رقم 4. Donc اللي فيه résolution des équations de second degré ou في الجزء الاخير منه équation de troisième degré. الجزء هذاك on va pas le traiter خاطر بالنسبه للسنه ولا اور بروغرام بالنسبه للسنه seulement. Donc فسخ تابلو ونمر للتمرين رقم 4. Donc exercice 4. Voilà, au début, donc, Atani, une équation de second degré, 2z carré, moins, parenthèse, 5 plus racine 3iz, plus 3, plus racine 3i, égale à 0. On a dit, n'accède à la chose. Avant de t'abdre la résolution, méthodiquement, donc, hop, qu'on les différentes coefficients. Alors, le fard, une équation et une autre, on fait les coefficients. Donc, ils ont écrit une coefficient qu'on donne, qu'on de trafic. Donc, j'écris a égale 2. Ensuite, b égale moins, parenthèse, 5 plus racine de 3i. Et enfin, donc, c égale 3 plus racine de 3i. Ça donne les trois coefficients. Allez, je vais vous dire. Donc, je vais vous faire un cas particulier. Il y a un cas particulier. يبدا ثم كا بارتيكولي اذا ما تفطنش بيه راك باش تدخل في متاهه كبيره نتاع كالكول وربما ما تخرجش منها بالكل دونك جو فو كونساي ديما تحط قدامك ا بي سي وتثبت ثبت في ا بلس بي بلس سي ثبت في ا موان بي بلس سي سي جامي لقيت واحد منهم زيرو صاي راك لقيت لي دو سوليسيون دو ليكواسيون دونك تراه ثبتوا في ا بلس بي بلس سي مش تعمل روحك اللي انت ثبت وانت في الحقيقه ما ثبتش فيت اتونسيون ها دونك ا بلس بي بلس سي يعني 2 بلس موان بارونتيز 5 بلس راسين 3 اي جو ديفلوب يعني موان 5 موان راسين 3 اي بلس سي يعني بلس 3 بلس راسين 3 اي هنا فو بوفي روماركي كون بو سامبليفي انسويت 2 بلس 3 موان 5 صافي 0 دونك فوالا فعلا اتضح اللي عندنا كا بارتيكولي يعني لهنا لو كان ما فطناش بالكا بارتيكولي كنا باش ندخلوا
راه كنا باش ندخلوا في دوامة كبيرة نتاع كالكول نتاع لو ديسكريمينون دلتا، وربما نلقى وضعية لا وسرا ديفيسيل دو تروفي لي راسين كاري دو دلتا. إذا في التمرين ما عطاكش اون انديكاسيون اون كيستيون بريسيدونت يوضح لك بها الراسين دو دلتا، ديما خمم لعل عندك كا بارتيكولي. راهو إذا ثم كا بارتيكولي ما تفطنش بيه راك باش تحل على روحك واجهة كبيرة نتاع كالكول. نواصل. عرفنا واللي ا بلس بي بلس سي تيكال زيرو دي سيتادير، عرفنا لي دو سوليسيون. الحل الاول هو ا، والحل الثاني هو سي سور ا. وهنا سي هاكا قدامي والا هاكا قدامي، يعني 3 بلس راسين دو 3 اي ديفيزي بار 2، اوترومون دي 3 دومي بلس اي راسين دو 3 سور 2. كوم سا اون ا تروفي لي دو سوليسيون براتيكمون سون كالكول، من غير اشكال. باه اونسويت في دوزيامون، donc dans le plan complexe rapporté au repère orthonormé OUV, on donne les points A d'affixe 1, qui est la première solution de l'équation, et B d'affixe 3 plus I racine 3 sur 2, qui est la deuxième solution de l'équation. D'ailleurs, il y a un sujet qui tire l'histoire. D'ailleurs, il y a un sujet qui tire que 10 points dont les affixes sont les solutions. Vous voyez qu'il t'amène et qu'il y a un prix de la solution. Ben, fait la question petite, tu as besoin de vérifier que le triangle OAB et les isocèles ont. Dis-moi, je n'ai pas la nature du triangle. Il faut calculer les longueurs de côté. Donc, on dit OA, OB, AB, n'hésitez pas. Suivant ce que je vais trouver, je décide quelle est la nature du triangle. Par contre, les quadrilatères, mais très douche, les modules, mais très douche, les distances, c'est-à-dire. Les quadrilatères, dis-moi, je n'ai pas le parallélogramme, ou le parallélogramme, qui est des affixes, des vecteurs. باش تثبت اللي A B C D تاع بارلوغرام يلزم لافيكس دو فيكتور A B قال لافيكس دو فيكتور دي سي، دونك ماهيش باش تخدم بالمودول. ردوا بالنا نفرقوا بين لي كوادريلاتير اي لي تريونجل. المهم نرجعوا للتمرين نتاعنا، دونك باش نحسب الديستونس او A، والديستونس او A يعني مودول زد A موان زد O، دونك سي مودول دو زد A يعني مودول دو 1 سيتادير 1. هذا دونك بالنسبه للديستونس او A. بالنسبه للديستونس الثانيه A B، خاطر قال لنا اللي تيزوسيل اون A، دونك ايتيغال مودول زد بي موان زد ا. باش نحسب دونك من الاول، دونك باش نحسب من الاول زد بي موان زد ا، زد بي موان زد ا يعني 3 بلس اي راسين 3 سور 2 موان 1 يعني موان 2 سور 2، اي جوبتيان دونك 3 دومي موان 2 دومي يعني 1 بلس اي راسين دو 3 ديفيزي بار 2، وهذا المودول نتاعها. دونك بسهوله نحسبوه، راسين 1 دومي او كاري يعني 1 كار بلس راسين دو 3 سور 2 او كاري يعني 3 كار سيتادير 1. دونك كيما تراو لقينا او اي تيكال ا بي تيكال ا ان، دونك لو تريونجل الي مبدئيا الي تيزوسيل. بقى الديستونس الثالث، بقى الضلع الثالث، يفو ساسيوري بالكش يكون تريونجل ايكويلاتيرال. دونك لو كان نلقى توا الضلع الثالث او بي ديفيرون دو ان، دونك الي تيزوسيل اونيكمون. كان نلقى او بي حتى هو ان يولي ايكويلاتيرال، دونك مادام انت باش توري اللي هو ايزوسيل راهو يلزمنا في المطلق نكملوا نثبتوا في الضلع الثالث او بي. دونك الضلع الثالث هو مودول دو زد بي، ومودول دو زد بي يعني راسين 3 دومي او كاري يعني 9 كار بلس راسين دو 3 سور 2 او كاري يعني 3 كار، والنتيجة دونك هي راسين دو 3 ايسي ديفيرون دو 1. كيما تراو لو تريونجل إل ني با إيكويلاتيرال، إلي أونيكمون إيزوسيل وماهوش ريكتانجل زادا، خاطر 1 او كاري بلس 1 او كاري ديفيرون دو راسين دو 3 او كاري. كونكليزيون دونك لو تريونجل، لو تريونجل كما قال لنا التمرين او ا بي اي تيزوسيل ان ا. باه انسويت بعد ما عرفنا لا ناتور دو تريونجل، اون فا ديتيرميني لا فيكس دو بوان سي تيل كو لو كوادريلاتير او ا بي سي سوا تان لوزون. دونك ديما في الحالات هذوما عملوا صوره تقريبيه باش تفهموا الوضعيه. دونك باش نعمل صوره تقريبيه هكا، اولا باش نشوف التسلسل نتاع النقاط، ثانيا باش نشوف لي كونديسيون تاع عندي او ا، دونك التسلسل اللي قال عليه هو او ا بي سي، هذا نحبوا يكون لوزونج. شنو المطلوب باش الرباعي هذا يكون لوزونج؟ اولا ما ننساوش اللي اللوزونج هو كا بارتيكولي من البارلوغرام، دونك باش يكون هذا لوزونج يلزم او ا بي سي يكون بارلوغرام، وبالتالي الفيكتور او ا ايتيغال لو فيكتور سي بي، دونك ايغال لو فيكتور سي بي. دونك هذه باش تكون لا بروميير كونديسيون. Un parallélogramme est un losange lorsqu'il admet deux côtés consécutifs isométriques qui mêlent au A à B. Nous avons déjà le cas de l'exemple au A ou à B. Donc, il suffit que le quadrilatère OABC soit un parallélogramme pour qu'il soit un losange.
يعني يكفي وانو لافيكس دو فيكتور او اي تيغال لافيكس دو فيكتور سي بي. دونك في الاجابه نتاعي ها واش باش نقول. Donc, puisque la distance OA est égale à la distance AB, donc, pour que le quadrilatère OABC soit un losange, il suffit que le vecteur OA soit égal au vecteur CB. Donc cela signifie que ZA moins ZO est égal à ZB moins ZC. Alors ZC égale ZB moins ZA. Le calcul, donc, j'ai atteint la nétige telle. ZB est 3 plus I racine de 3 sur 2 moins ZA est 1. On obtient 1 plus I racine de 3 divisé par 2. Voilà, donc c'est la fixe du point C pour que le quadrilatère OABC soit un losange. Donc, c'est la fixe du point C pour que le quadrilatère soit un losange. Voilà, donc, la question 3, il s'agit d'une équation de troisième degré. Les équations sont dans le cadre du programme de bac Math-Barksne. Donc, je vous remercie pour votre travail. التخفيف اللي صار في البرامج بالنسبه لكم راهو فرصه باش الجزء اللي بقى من البرنامج تخدموه كوم يلفو وتتمكنوا منه كوم يلفو وتعديوا امتحاناتكم بعد براحه. فوالا بالنسبه لحصه اليوم كملناها كما قلت لكم امبارح ان شاء الله في البريود تاع سيمين بلوكي نحضر لكم ان دوفوار ونخدموه في حصه كمان هكا كمراجعه للدوفوار دو سانتيز. تصبح على خير. ايا بيانتو.